Hello friends, ong nai tong ni tabuk khai tinini video haina hai katal nong ni bagai mokhai scrap thumani mokhai scrap thuman nai di ko scrap bom hai ke thum nai di busu cost nai di naro mo hai ke se mono hai ke khulugui ka phigi e hai ke thumui se phalai se rang na jangnai onek cost tongo dol rok nai di yak rok sitrang thangmayo tebo phunung nai nong no nai tong di ini bagano haina hai phaijau kha tamni hingke bagano phaya hangka bo kri borok mai masana onek phata phati ing thango anu bagan dor nai tong di dol rok support khai di nono te phung nai ko nai di ko tini ke phaika te masa dol iko nai di dol rok nai di nai tong di ika nai tong di scrap ya tini rali ya ang side din daya wise uskang ora gwa raja gya watimang singka scrap laha nor nai tong di dol ro pa phasn simi paithak jora is mo khaibo belai khe nai di cost belai khe no mo hai ke se khalo si kan hai ni ke se ma khai ko nai di cái này đi nó ai cái gì khô cái mắc hay yo cái jaga thang tong ko ika hay na hay này đi bagan tor man nai je kotor ma hello guys nai tong di aro skri khala sa skra oro ne skra na de kri ka khogja kai ko nai di sikok bo bango yango rai klang khang kai thum yang ka bo khogja bo tam khaine ba sai bo lab kre abon bagai ma harwak lai khum tang yang monai di scrap khogjak mamang scrap khogjak mang iko yang khogjak mang se scrap nai di ko pura scrap khogjak
स्क्रैप खोकजाक नायदि मालाय मानजांनाय एकदिन सालसाओ नर नायतंदि इको orangnya खोकजाक गया इको नायदि ओंखाय dot rok tinin bagui asungno video nongni bagui हामबाय।